April kha 27 ni ciang leitung thuthang pawlkhat genna nei suk kik ni na, a diakin ah Donald Trump a kapa thu tawh kisai nakpi takin ah a lunglut huai mahmah thu le la pawlkhat hi ta leh Donald Trump kap dingin a pai ma deuh in ah a innkuante laikhak in ah hih a laikhakna tawh kisai zan in ah media te mai-ah Donald Trump dotna kinei in ah nakpi takin ah Donald Trump hih thu le la tawh kisai nak zakdah mahmah le nak heh mahmah in ah a han zehzehna tawh kisai a lunglut huai mahmah hi ta leh zan ni mah in ah Iran te in ah Pakistan panin ah ciah vingveng in ah Oman gam cih khawng tu laitakin ah Russia kumpi Putin cih zong tawh kimu in ah hih tawh kisai a va zin a va paina tawh kisai in ah Donald Trump a dingin ah a heh huai mahmah thu le la pawlkhat Iran te in ah thusuahna ngetna ong neihna tawh kisai thuthang news tuamtuam genna nei suk kik ding hi hang. Thuthang news tuamtuamte i pai ma deuh in ah lungdam kohna tomno khat ong nei pak ning in ah zan ni in ah i video bawlna tungtawn in ah US panin ah Khamsian in ah supa tengin ah pek nih US dollar ong khak in tua lo a kawngah man a suang lo le a min a at lo khat in ah US dollar pek nga Mohphu supa tengin ah ong khak ahih manin ah nakpi takin ah a lungdam mahmah ing. Topan a zah tampi in ah ong thuhsak ngiat ta hen cih tua a masa in ah ka lungdam mahmahna lungdam kohna hong nei suk masa nuam ing. Thuthang news tuamtuam ah kileh suk kik ni na in zan ni innkangpi buaina tawh kisai hih migilopa in ah Donald Trump le a pawlte a nawngkaisak dikdek zawh khit ciangin ah a diakin ah Donald Trump in ah CBS a kici media lian mahmah khat tawh dotna le dawnna interview na ong nei khia in ah a diakin ah hih migilopa in ah Donald Trump te omna a giahna mun a pai ma deuh in ah hih bang dan siattatna a bawl ma deuh in ah a innkuanpihte phone panin ah message pawlkhat ong khak khia in ah in tua phone pana a message khak pen tua CBS media nasemnu in ah Donald Trump mai-ah simna ong nei khia in ah tua a innkuante a message khak in ahih leh nakpi taka Donald Trump a hehsak mahmah le Donald Trump a dingin ah a heh huai mahmah le a thangpaih huai mahmah kammal dotna pawlkhat ong om in ah tua tengin bang hiam cih leh hih migilopa in ah a innkuanpihte a laikhak in ahih leh naupang kum cing lo numei no tampi tak tuate nuntakna a bawlsia ahih kei leh kum cing lo numei no tampi tak a buan mipa le a pawl a naseppihte tu in ah ka va do ka va that ding hi, a vekpi in ah ka va nuaizan ding hi ci-in ah a innkuanpihte hih bang dan kammal lianteng hih bang dan laigual lianteng khak in ah tua teng a khak zawh minute 10 ciangin ah hih Donald Trump te omna innpi lamah ong pai in ah hih bang dan buaina teng ong bawl hi ci-in ah CBS media a semnu in ah hih migilopa i lai at laikhak pen Donald Trump mai-ah ong sim tak ciangin ah Donald Trump pen nakpi takin ah a heh in ah hih bang dana migilo mihai lungsim man lo pa i lai at laikhak pen khatna pen ka mai-ah nong sim ding hi lo hi ci-in ah khatna dawng giap. A nihna kei pen kum cing lo numei no tampi tak cihte khawng pen ken cikmah hun in ah buan ngei lo hing. Mi nuntakna zong bawlsia ngei lo hing. Hih khempeuh pen man lo hi ci-in ah khauh takin ah dawnkhiatna ong nei in ah in hih tawh kisai pen a diakin ah hih thusia lasia teng ong pian zawh khit ciangin ah Donald Trump i heh mahmahna launa linna dahna kawmkal ah Donald Trump a dingin ah lungsim nawngkaina a hehna thangpaihna a thaka ong piangkhia kammal pawlkhat ong suak cih ding hi in ah in tua ciangin ah hih migilopa pen hih buaina ong bawl ma deuh ni nga a sap in ah hih hotel lianpi ah a na giak khin le a na tung khin hi ci-in ah kigen in ah in Los Angeles panin ah meileng tawh Chicago hong pai, Chicago pan a meileng mah tawh hih Washington DC hong pai cih bang danin ah step khat khit step khat cih bang danin ah hih migilo pa in ah Donald Trump a nawngkaisak theihna ding, hih bang dan buaina a bawl theihna dingin ah tu bang danin ah hanciam in ah zing vaihawm in ah na hong sem ci leng, a tomkim in ah a kithei pen ding hong suak hi. Tua ciangin ah hih pa pen Donald Trump in a genna a lungsim pen a man lo hi, amah pen a lungsim pen a hai ahih manin ah a sep a bawl cih khempeuh zong pen a mai lungsim taktak zong hi lo in ah a lungsim a man lo a natna in a phut ciangin ah hih bang dan ah a gamta thei ziauziau nam ahih manin ah a lamdang lua ngaihsut ding zong hi lo hi ci-in ah genkhiatna nei in ah tua ciangin ah bangteng gen beh lai hiam cih leh hih pa pen khan tawn peuhmah thung khum ding hi. Tua ciangin ah hih bang dan a siattatna ngongtatna a bawl nuamte in ah khan tawn i koih kei a leh hun tomno sung thung sung khawng ah i koih a leh pen hun tomno sung thung sung a om zawh ciangin ah hong tuak ciangin ah a tat ngei mah bangin ah ta veve hi ci-in ah Donald Trump in ah hih bang danin ah a mai ngaihsut zia genna nei. Tua ciangin ah media pawlkhat in ah Donald Trump pen dotna na nei lai in ah nang pen bang hangin ah tua tawh hi leh thum vei li vei hong kisuamna hi ta a, na upmawh in ah bang hangin ah hih zah dongin ah nang pen hong kido nuam ahih kei leh hong kithat nuam, hong kisuam lum nuam hiam? Nang i upmawhna, nang i muhzia khat hong gen in ci-in ah Donald Trump a dot ciangin ah Donald Trump in ah hih bang dan a kisuamna kithahna cih bel kei tungah a masa pen na hi tuan kei in ah America kumpi tampi tak zong pen hih bang dan kisuamna kithahna a tuak khin zong om hi. A diakin ah na hoih semte pen hih bang dan a thahna tuak pha deuh hi. Tua ahih manin ah kei bang pen na hoih sem ka hih manin ah hong kihaza hi ziau hi. I theih dingin ah Abraham Lincoln cihte khong zong na en na kan leu cin na hoih lianpi a sep manin ah pen a kithat hi, tuni dong a min mang lo hi ci-in ah Donald Trump in ah tua bang danin ah dawnkikna hong nei hi. Tua ciangin ah tu tunga hih migilo pa i gamtat luhekna tawh kisai pen nidang bang hi leh pen hih gam tuamtuam ahih kei leh kipawlna khat peuhpeuh in ah sum le pai tampi tawh cial in ah a sawl hi ding hi, a cial hi ding hi ci-a bel a tamzaw in ah a ki-ummawh takin ah ahi zongin ah tu tunga hih pa bang hi leh amah le amah a kuama sawl hi lo, ama lungsim ngaihsutna tawh hih bang dan a na hong sem hi. Tua ciangin ah nungkum khat bang hi leh me kiteel lai, me zon laitak bang hi leh Kamala Harris pen hih pa in ah panpih mahmah banah a me zon nadingin ah sum zong pawlkhat pen na khia le na pia hi ci-in ah hih pa i tangthu a kante in ah hih bang danin ah genkhiatna, kankhiatna na nei uh hi. In cihnopna tu laitak bang hi leh America le Iran gam bang pen nasia taka a kibuai mahmah laitak ahih cianga Iran te i cial hi ding hi, Iran te i suksiat nop man hi ding hi cih khawnga upmawhna tuamtuam om cih ding hi na, in hih tawh kisai bel nakpi taka a lunglut huai le a theih huai mahmah thu le la hong suak hi na. A banah hih bang dan thu le la teng hong pian a kibuai mahmah laitak mah in ah England te kumpipa, Charles kumpipa pen America gamah hong zin ding hi ci-in ah media pawlkhat in ah genkhiatna nei in ah, in hih tawh kisai bel America lam panin ah zong aih theih tawp in ah nasia takin ah zin dawnna, zin muakna nei ding ci-in ah genkhiatna nei in ah, in a diakin ah England lam panin ah tu laitak pen America gam sung buai mahmah laitak hi. America le Iran gam buaina tawh hi ta leh tu sung teng hih bang dan kikapna tuamtuam, launa linna kawmkal ah America gam zin ding pen security lam pen muanhuai mah ding hiam ci-in ah England galkapte in ah, ahih kei leh England lam panin ah deih bangin ah phal khol lo hi mah leh America te in ah security cinna kepna lam tawh kisai pen ko zaza a mah ka khan ding uh hi ci-in ah Donald Trump in a genkhiatna nei in ah, a sawt lo tuni maw zing ciang maw khat ah tuzan kim pawl ah England kumpipa pen America gamah a na tung ding suak in ah, in nakpi takin ah a lunglut huai mahmah, kimuhkhopna hong om ding suak in ah, tu sung teng bang pen hih Iran gam buai zawh England le America kihona bang pen a kitat dekdek dinmun, nakpi taka a nawngkai mahmah le hih bang dan buaina lianpi pen a tuak ngei lo ci leng a kikhial lo ding hi in, a diak a, England te in ah Middle East kuama a galphual mun le mualte a zatsak loh manin ah Donald Trump pen a hehna bei thei lo, a thangpaihna bei thei lo. Tua ahih manin ah, a sawt lo den mahmah ciang maw, ahih kei leh zing ciang maw khat ah England kumpipa pen America gam hong tung dingin Donald Trump tawh thu le la tampi tak kikupna kihona nei dingin, zing vaihawmna tampi tak, thusunna tampi tak hong nei dingin, bek tham lo a, America te i Capitol House, Hlutdaw innpi sung, a thet Hlutdaw, a uh Hlutdaw, Senator cihte mai-ah, thugenna England kumpipa in ah hong nei khia ding suak in ah, a tamzaw in ah special relationship ci in ah, a beisa hun sangin ah America le England pen kiptak khauh taka kizopna, kilemna neih kik theih nading ci in ah, a tamzaw i upmawhna le ngaihsutna hi in ah, hih tawh kisai pen koi bang dan in ah, hong kalsuan le hong pai ding hiam cih pen, nakpi takin ah a lunglut huai mahmah hong suak hi. Tu ciangin ah zanhal ni in ah Pakistan te Iran gamah na pai in ah, Iran gamah thu kikupna ding amau deih teng thusunna na nei samsam in ah, tua khit ciang a Oman gamah pai, Oman gam pana pen Middle East kuama gam lian gam thahat Saudi Arabia cihte, Turkey cihte khawng pen phone khawng tawh na hopih kawikawi. Tuni hi leh Russia gam tung in ah Russia kumpi Putin zong tawh kimu hi ci in ah kigen in ah, Putin tawh a kimuh khit ciangin ah statement pawlkhat hong thohkhia in ah, America in ah Iran gam tawh sabuai mai-ah thu kikupna neih ding no thu le nuclear vai pen step nihna ah kikum pan dingin ah, step khat a kikup dingin ah Hormuz tuipi tung teng America te in ah na hong un. A nihna ko zong ka hong ding uh hi. Hormuz tuipi tung vai limlim pen siangsak phot ding hi hang ci in ah, Iran te Foreign Minister gampalai sempa in ah hih bang dan in ah statement hong thohkhia in ah, hih tawh kisai pen Donald Trump adingin ah nakpi takin ah a hehhuai mahmah, a thangpaihhuai mahmah ding suak in ah, US te i nget lohpi khat tawh tun, hih bang dan a pai le pen a kikum ding suak in ah, nunun ding masak masak ding nunun cih bang dan in ah, nidang in ah US te in ah Iran gam a do ma ciangciang hi leh nuclear vai bek a buaipih tawntung hi in ah, ahi zongin ah tun ahih leh nuclear le hih Hormuz tung tuipi tung buaina tawh kisai, lai nih ah hong pai ding cih thei hi in ah, nakpi taka America te adingin ah, a hehhuai mahmah, thangpaihhuai mahmah ci leng a kikhial lo hi in ah, tua ciangin America te in ah bel Iran gam i thahatna ding, a zawmna ding, bang ci leng sumbawl paibawlna lamah gawt thei ding cih bekin ah bel tawng thei, vau thei, dan pia thei bekin cin, nuclear bawl theih loh nading zaza khaktan lian ding cih bel, piang thei lo ding. Bang hang hiam cih leh mihing khat in ah pilna, khutsiamna khat teitei a neih khit nak leh tua pen kisut thei lo, kisusia thei ngiat lo. Tua hi in ah Iran gam in ah nuclear thautang bawl theihna ding uranium sianthosakna, tua pen amau pilna pen a kicing taka a na nei khin hi in ah, a kisam sum le pai bek in ah a sam hi ziau in ah, tu tungah America te in ah a khaktan hang mailamah kum bangzah hiam khat ah lampi namkim mah tawh hong nei to veve ding suak in ah, America te i sep theihna ahih leh sumbawl paibawlna tawh gak thei, do thei cih bek hong hi in cin, nakpi takin ah a lunglut huai mahmah suak. Tua ciangin ah, America gam sung zong hih bang dan thusia lasia tuamtuam om ziazua banah Donald Trump in ah Iran gam a do zawh, a kap zawh bekbek pen a diakin ah Donald Trump in ah kumpi hong sep cilcil lian in ah, hih innkangpi sunga mun thupi khempeuh hi ta leh America gam adingin ah, na lianpipi a sem khempeuh pen Donald Trump in ah ama deih mahmah mi, a man a it mahmah, a ngaih mahmah, a muan mahmah teng bek pil ta le pil ta kei leh a koih ngiat hi in ah, gentehna banga galkap mangpipa cih khawng, tua bang dana a koih diudeu. Tua teng lakah a diakin ah America te galkap lam nasem tawh kisai, America te in ah i telpak dingin ah America gambup a dingin ah galkap lenpi ci-in ah galkap omna innpi Pentagon kici in ah, tua Pentagon innpi sungah pen thana giat om hi ci-in ah kigen in ah, tua thana giat ah pen a lian pen giat om hi pah. Tua thana giat a, a lian pen giatte pen Donald Trump in ah a deih mahmah, a muan mahmah mi giat pen a koih hi mah leh tun hih Iran gam dona kapna a neih zawh pen tua mi giatte lak panin ah guk pen hemkhia khin ta hi ci-in ah genkhiatna kinei in ah, mailamah hih nihte zong pen bang hun ciangin ah hong kihemkhia ding cih pen nakpi takin ah a lunglut huai mahmah hi cih zong media pawlkhat in ah hong genkhiat, sharing in ah hong gen kik, hong bawl kik suak in ah. In tuni i news genna tawh kisai a tom thei pen dingin ah tuni hih zah tawh a khawl bawl hi ni in ah, thuthang news tuamtuamte tawh kimuto zel ni. Video a tawp dong nuaisak lungdam.